¿Es lo mismo estacionamiento o acampada? Seguro que has tenido esta duda alguna vez si utilizas caravanas o campers. Entonces debes saber que la DGT ha incorporado una diferenciación expresa entre acampar y estacionar. Te la cuento. Si el vehículo está con el motor parado y en contacto con el suelo únicamente a través de sus ruedas, sin ningún tipo de artilugio de apoyo, está estacionado. Sin embargo, acampar hace referencia a usar espacios exteriores por fuera de la caravana, como puede ser utilizar mesas, sillas o poner cualquier toldo. Por lo tanto, pernoctar suele estar permitido en la mayoría de lugares donde se pueda estacionar un vehículo, aunque siempre lo mejor que puedes hacer es revisar la normativa local. ¿Y tú, conocías esta nueva norma? Comparte con esa amiga que tiene furgo y que sabes que le puede servir este verano.